sosodé ku nos rumannan di iglesia, sea na bo trabou, na unda otro parti sosial ku bo ta haña bo mes aden. E ta sosodé. Anto, hopi bia e tema aki pa kuantu bia ku nos ta trat'é e ta keda un tipo di tabú. Vooral si ta abusunan, por ehèmpel físiko, ku hende ta mira òf ku hende por mira fásil. E ta keda un tabú. Abusu ta biba entre nos, manera m'a bisa, anto nos tin ku ta konsiente ku Dios no ta aprobá esei. Dios no ke pa su yunan ta abusá ni di nan mes ni di otronan. Anto mesun kos e no ke tampoko pa hende ta abusá di su yunan. Dus nos mester ta konsiente ku nos tin ku papia di e kosnan aki pa nos bira mas sabí riba e tereno, anto pa nos por aktua korektamente riba dje. Mi tin un, esaki ta di slachtofferhulp, pero ya nan nan e e instanshanan aki ta bai fuseer, hopi pronto nan ta bezig ku esei. Pero den relacioneel geweld ta abuso, sí, abuso domestico, anto nan ta pone e focus riba abuso di relacion entre pareha, den e caso aki. Na 2022 e tabata un seis ocho. Den e aña aki, di januari pa juli, mi ta cuenta juli, e relacioneel geweld ta 97, nos a mira esi. Ke men di dia, ke men mitar añ, 97 caso registra na Stichting Slachtofferhulp. Ainda nos tin te december pa nos bai. Anto esaki ta relacioneel geweld so. Paso esey ta algo cu ta mas bisto, e ta kom voor mas tanto, ene por haña su mes den peligro hopi mas facil. Ok? Dus e ta algo cu na Corsou aki e ta alarmante. Pero esaki ta un di e tipo di abusonan, anto un di nan cu nos sa. Ban sigui. Esakinan ta e abusonan konosí, manera mi a bisa wes un di relashoneel geweld, abuso físiko, abuso seksual, abuso verbal, emoshonal. Abuso físiko ta kiko? Ke ta? Mate no hende bisa sla. Sí. Ke men di bo ta bo ta abusá di e hende, bo ta bo ta bo ta bo ta druk uit sierto poder riba e hende dor di hasi mal uso di bo poder dor di mishi ku e hende, dale. Hasi e tipo di kosnan ei. Abuso seksual tambe no sa ta kiko. Violashon ku tur e tipo di kosnan ei. Sexual harassment tambe ta kai bou di dje. Ok. Abuso verbal emoshonal ta ora bo arma ta bo boka. Nto akinan mi ke para keto na nos hende muhénan. Hopi bia nos arma ta nos lenga. Anto nos por papia sierto kosnan hopi destruktivo. Anto si bo tin un kustumber di hasi e kos aki, e ta zona hopi duru, pero bo ta un abusador. Riba e área verbal emoshonal. Abusu emoshonal, abusu verbal ta tur kos ku ta trata abusu ku bo ta bo ta saka ku bo palabra anto ku tin efekto riba un hende su emoshon. Bo por kleiner un hende, bo por bis'é ke no ta nada, bo por anto hopi bia esaki ta hende muhé so hende hòmber tambe pero mayoria bia komo hende muhé ta hopi emoshonal anto hopi bia nos ta yora anto den nos rabia Nos ta papia sierto con nan shama nos. No solamente cu nos pareha, pero cu miembro di famia, cu un colega di trabou, cu un amiga. No? Mahoso! Anto hopi be nos ta cay den e patronchi di keda haci e cos aki. E ta abuso verbal emocional. Bon? Pero esakinan, nos sigui tende di nan, nan ta abusonan cu ta kom voor mas tanto. Nos a sigui. Algun di abusonan deskonosí ta abuso mental, sikológiko, nos sigui tende dje, pero hopi bes nos no sa ta kiko e ta kome bebe. Abuso spiritual, abuso finansiero slash ekonómiko, abuso sosial. Abuso digital, òf sí, digital, teknológiko, anto ku negligensia. Tin mas hor, pero komo Crystal a bisa mi tin mei ora ish, nos no por bai den tur. Bon, pero esakinan ta algunnan ku ta kòm for hopi, pero hopi be nos no ta para ketu na nan. Anto awe meinta nos ta bai purba para ketu na nan. E promé ta abusu mental sikológiko. E palabra mes ta papia pa su mes, abusu mental. E ta e ta e tin efekto riba bo brein, e tin efekto riba bo pensamentu, e tin efekto riba bo mente. E ta un forma di abusu emoshonal. Dikon? Mi kier sa, nos bai un slide mas abou un ratu? Un, si, un, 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 no, un despues. Sí, yes. Nos ta bai bek un bes aki na e na e kemen. Si nos mira akinan, nos ta mira e korondoi ta e ocho dimenshonnan pa un hende por sinti e bon den bida. Ta e dimenshonnan aki. Mi no bai para ketu na tur paso nos no tin e tempu. Pero lokual ku mi ke pa bo ripará awe meinta ta ku e parti emoshonal, bo tin e parti sosial, bo tin e parti intelektual. E tresnan ei huntu ta bepal kon saludabel bo ta mentalmente. Dus si un hende ta abusá di bo intelektualmente òf di bo di bo mente, ke men bo mentalmente, sí, e ta afektá bo emoshon. E ta afektá bo parti sosial tambe. Paso e tresnan ei ta kana huntu. Ok? E ocho dimenshonnan aki ta hopi importante, wak nan kada un, anto ga bai pensa pa bo mes, Ey, kon mi ta riba tur e terenonan aki? Si tin sierto di e terenonan aki ku bo no ta gezond riba dje òf ku bo no ta bo no ta optimalmente kontentu kuné, bo chèns pa bo salú mental a baha ta hopi grandi. Ok, nos ta bai bèk. Nos ta bai e slide bèk. Pues, ora mi ta abusá di un hende mentalmente, sikológikamente, mi ta abusá di dje tambe emoshonalmente, pasobra e ta traha ku su emoshon tambe. Manera mi a bisa hoy, e abuso aki ta dirigi riba mente. Resultado por caba na problema of trastorno, e i a pega na e problema, problema i of trastorno mental. Problema mental ta ora mi tin un problema mental, mi tin algo, mi no ta ok mentalmente. Trastorno mental ta ora mi tin un stoornis, ke mende ora un un psicologo, un psichiater Na un psicólogo ta duna mi un resultado cu ey bo tin algo mentalmente cu no ta ok, no ta turbia ta hende loco. Hopi hende tin trastorno mental, nan ta gezond mentalmente. Pero esey ta un otro un tema. Pero ora un hende ta pasa abuso mentalmente, e cos aki por dunele depresion, diferente tipi trauma, ansiedad, tur e cosnan ey. Ok? Abuso mental ta un tipo di manipulashon. Mi no sa ken a yigi tende di gaslighting aki den. Ken a yigi tende di gaslighting? Ken a yigi tende di manipulashon? Ken sa ki ta manipulá? Ok. Ora e ta manipulá bo, no? E ta papia ku bo di un manera p'e hinká bo den un stracha ku e ke pa bo ta einan. Keme e ta papia bo di un manera ku ora bo yega kaminda e ta òf ora bo ba na su nivel òf ora bo yega den e emoshon ku e ta ei, e ora bo ta pensa manera, Hey, pa tuma mi hasi? Manipulashon. E ta bai un tiki mas leu. Gaslighting, anto dikon mi keda para ketu kinan? Paso tin hopi hende narcisista kana rond da Kòrsou aki. Narcisisten, hende narcis, nars, komo ta bisa na papiamentu? Nar, narsista, hende narsista na papiamentu, algun kenmerken di e hendenan aki ta, hendenan ku ta gusta manipulá, Hendenan ku ta gaslight, un bek mi ta explica ke ku e kos ei ta. Hendenan ku ta egocentrico, tur kos tin ku drai rondó di nan. Nan ta hendenan ku ta gusta probechá di otro hende. Te na ora ku nan hasi bon ku bo mes ta pasobra nan tin ku logra un meta. Na, juist. Nan tin un kos den nan mente ku nan mester logra ku bo. Hendenan ku ta gusta sèn, nan gusta poder, nan gusta status, nan ta gusta ta meimei di hendenan ku tin nòmber. Ok? Hendenan ku ta masha bon papiadó. Nos hóbennan, eigenlijk hende grandi tambe, bo baña bo ku un meneer, un yònkuman narsista no, ey papia bo no masha dushi mes, sweet talker, pero nos hende muhernan tambe ta asina si, sweet talker te bay, bo ta bisa Hesus hende ki stima mi, caminda ta un meta ke logra, ok, esey ta algun di e caracteristicanan di un hende narsista. Am, un hende narsista hopi be ta gaslight, ta e ta hasi bo un malu, anto despues e ta sinta splika bo na plaka chikí dikon ta bo falta ke el hasi e mali ku bo. Ke men di e ta, por ehèmpel, e ta dal bo, anto despues e ta bisa, Ha, bo bo sa no. E kos ku bo ta hasi ta pone no. E kos ku bo ta hasi ta pone ku e mi mas sali. E ta bai sinta splika bo na plaka chikí kuantu malu bo ta hasi ku ta pone ku e ta reakshoná e manera kon e ta reakshoná riba bo. Ke men ningun ora e no ta asumí su responsabilidat aseptá e fout ku e tin. Ok? Un hende ku ta gaslight ta pone bo pensa. Ta mi ta kens. Bo ta bis'é un kos, bisa, No, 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 ta asina no, e kos ke a bai tal manera. Bo sa dikon nan mi bisa bo por taba lubidá, pero ta tal i tal kos, asina ke e kos ke a bai. Bo bisa, No, pero mi ta sigur ku ta no ta asina. Gaslighting. Anto op den duur bo ta bai kuminsá sinti manera, Mi tin ku graba e hende aki. Mi tin ku graba mi mes, pasobra ami no ta komprondé koki mas. Pasobra mi ta hopi, hopi, hopi sigur ku ta A m'a bisa, B ta bisa mi m'a bisa B. Ok? Ora bo ta sinti bo den e sierto situashonnan ei, atenshon, abusu mental. Anto no ta semper e ta sinta na relashon. E por ta bo doñi trabou. E por ta un ruman den iglesia. E por ta bo mes mama òf bo mes tata, bo ruman, un amigu, un amiga. Hopi atenshon pa e tipo di kosnan aki. Pues, abusu mental ta kuminsá semper hopi suptil. Nos lo bai un un mas, un mas, sí. Hopi lié. Bo mente, bo ta imaginá bo den bo mente tin e kolónan aki. Ora bo e wijzer ta na bèrdè bo ta oké, bo ta mentalmente gezond. Oké? Asta ora baña bo ku un kos den bida mes, un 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 kos a pasa ku no a bai bon, bo manera di reageer riba dje ta oké. Dus, bon. Ora bo yega na hel, bo a kuminsá survive. Ke meni ora bo ta na hel, bo tin stress, bo no por drumi bon tur ora anochi, bo tin bo preokupashonnan, tin ora bo ta sinti bo tristu, bo mecha ta un tiki kòrtiku tin ora, pero hende no ta ripará. Abo ta struggle ku bo kos den bo paden, pero hende no ta ripará. Pero, abo si sa ku bo ta struggle kuné. Ok? Anto ora bo bai yega na kòrá, mentalmente bo ta bo ta malu, manera bo tin un grip mentalmente. Abusu mental por saka bo fo'i bèrdè manda bo te kòrá. Dikon e ta hasi e kos ei? Pasobra bo no ta ripar'é fásil na e manera suptil ke ta bai. Bon, mensen, mi tin ku sigui, mi tin ku ègt sigui. Oké, esei ta mental. Ban spiritual. Abusu spiritual ta ridikulisashon òf insultá un persona su religion. Anto laga nos para ketu na esaki, no solamente ku nos, nos tambe ta hasi ku otro hende. Pasobra hopi be nos ker sa nos ta e mihónan. Anto nos manera di aktua pa ku otro hende ta pone hende sinti manera, ah no, ami ta ménos. Oke? Uso di Skritura pa manipulá òf spanta otro hende. Bo ta bai fièrnu. Bo ta skohe bo ta bai fièrnu, pasobra Palabra di Dios ta bisa tal kos. Oke? Muchu tarea den iglesia. Duna un hende muchu tarea anto verwagt e tin ku tuma tur abusu spiritual, abusu religioso. Ok? Tin ora nos mes ta hasi ku nos mes. Nos mes ta sinti mi ke, mi ke hasi nami, nami. Bo ta abusando di bo mes. Ok? Bo ta laga hende sinti kulpabilidat. Anto e arma prinsipal den e abusu spiritual aki ta Beibel. Nos ta usa Beibel komo arma pa kondená otro hende. Next. Abuso sosial. Abuso sosial ta fihá riba e parti sosial di un hende su omgeving. Kèn bo ta alehá e hende tiki tiki pa bo so. Ok? Den e kasonan aki hopi be nos mucha yòngnan ta kai hopi di e kos aki. Paso e atenshon, mi ke ta huntu ku bo, nos ta huntu, ey leuk, great. Anto diripiente ora hende ku kuminsá ripará por ehèmpel telefòn a ring, bo a papia ku bo mama, bo tata, un ser kerí otro, e ta manera la sera bira serio en ke paso e atenshon. Abuso sosial. So despues di tempu e ta aleha bo asina hopi for di tur hende ku despues bo mes tin bèrgwensa di bai. Ok, abuso sosial ta un ku ta kòm for hopi, foral den nos hobennan. E abuso sosial tambe tin influensha riba e parti emoshonal, anto e e ta un tipo di abuso mental tambe. Nos ta sigui. Abuso digital. Mensen, hopi biaha nos no ta ripará, nos no ta, nos no ta realisá nos mes ku hopi di nos ta abusadornan den e área aki. Dikon? Manda tekstonan abusivo. Tin ora no bo ta rabiá, no bo ta manda un par di kos riba app no pa bo bedeye. Anto nos tin e e e kos ei ta rutinario, ok? Nos ta hasi yamadanan di menasa, tin ora, òf hende por hasié ku bo. Laga un hende manda potrèt komo prueba un detaye. Awor aki tin un kos riba app ku en bes di bo manda un voice, despues e voice e e e icon di voice ta bira un manera un un video. Kèmèn di awor aki bo manda voice nan ta mira bo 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 kara, ok? Pa bo controla e hende pa bo mira pa bo wak na unda e ta ok via di via di social media of via di cosnan tecnologico bay den su telefon bay scroll pa bo wak ke ta haci ok bay scroll pa bo wak bay den su Facebook cu su conan hack su conan ha tin di diferente manera pa haci e tipo di cosnan ey nos ta abusando di hende digitalmente. Prohibí un hende di tin un telefòn òf ku ken e por papia òf no ariba social media. Ok? Nos por diskutí hopi di esakinan pero nos no tin e tempu pa nos hasi esaki. Spioná riba telefòn, manda video i potrètnan íntimo rònt. Esaki tambe ta un tipo di abusu digital. Bon, nos ta sigui. Negligensia. Negligensia tambe ta un tipo di abusu. Hopi bene ta para ketu nikoi. Ok? Negligensia pa bo mes of pa ku otro tambe ta un tipo di abusu. Pero awor e negligensia pa ku menor di edat ta un abusu. Hopi bia nos ta den un, ban bisa bo ta den un un relashon, anto bo ta bisa bo ta abusá e mi pasobra bo no ta na mi atenshon, no e no ta abusu. No ta abusu e ta. E no ta abusu. Abusu ta, e ta bira abusu ora di negligensia ta ora un hende ta responsabel p'e kuida un hende ku no por kuida su mes anto e no ta hasié. Ok? No ta kumpli ku nesesidatnan básiko ku e mester kumpli kuné. Ke men di e hende ku no ta duna bo atenshon e no ta hasiendo bon bèrdat pero e no ta abusando di bo. Ok? Falta di atencion constante entre pareha ta un forma di negligencia pero e no ta abuso. Negligencia fisico, educativo, medico, emocional ta eseynan ta e tiponan cu bo por haña of esnan cu ta conforma mas tanto. Dus e fisico, e educativo, medico, emocional. Ok, hopi bia e muchanan no por bay dokter pasobra nan no tin un cachi dokter keseynan e tipo di cosnan ey, parti medico. Sí, ban sigui. Abuso finansiero. Hòrtamentu, souiso nos tur sa ku hòrta no ta bon. Pero kòntròl apsoluto riba área finansiero di un persona. Bo ta manipulá hende ku sèn. Hopi di nos ta hasi e kos aki, òf hopi hende ta hasi esakinan. Oke? Nos ta kumpra hende ku sèn. Ta un tipo di manipulacion tambe, pero e ta un algu un abuso financiero. Ke men di mi sa ku bo no tin masha, bo ta un tiki afhankelijk di mi pa bo haña un tiki sèn. Mi ta bisa bo, ey, Bo tin ku hasi tal kos, sino lubida e sèn ku mi ta bai duna bo. Ok? Ta abuso finansiero e ta. Fia sèn sin paga. Tin di nos a kai den e hábito aki di fia sèn? Nunka mas! Bo ta abusando di hende riba e tereno finansiero. Hasi mal uso di otro hende su sèn. Un hende tin un sèn, bo sa ku ta e hende su sèn, pero bo ta hasi mal uso di dje. Òf un hende duna bo un antal sèn pa bo hasi algu, abo ta kohe un pida di e sèn hasi un kos personal kuné. Ok? Esakinan ta abusu finansiero. Mi ta kere mi a pasa riba tur, ban un slide mas, ok. Manera mi a bisa awor ei, mi ke pasa prome ku mi tempu kaba riba e e stagesnan di abusu. E bo ta kuminsá mira, bo ta kuminsá sinti tenshon. Ok, bo ta kuminsá sinti tenshon. Anto esaki por pasa riba tur e abusunan ku nos a papia di dje. E tenshon t'ei. Despues di e tenshon, e kos ta baster. E abusu ta pasa. Hopi bes esaki ta pasa den e parti físiko, pero e por pasa verbal, mentalmente, tur eseinan. E ta sosodé. E kos ku tin ku sosodé ta sosodé. Ora ku e kabi sosodé, despues ta bin un tipo di rekonsilia, Ai, sorry, no, si mi por a yuda, taba pone mi hasié. Tur eseinan. Despues ku e parti rekonsiliashon ei pasa, bo ta haña ora ku e parti kalmo. Despues e parti kalmo ta bin e honeymoon phase. Tur kos ta bon atrobe. Wow! Bon hende ta bon hende mes. Anto despues e kos ta bole sosode. Mensen, ora ora bo ta mira un hende ta emoshonalmente e no ta sterk, bo mester wak hopi bon. Pasobra un hende asina ki fasilmente por abusa di un otro hende. Ok? E patronchi aki, hopi be un hende ta den dje sin e sa. Anto hopi be ora bo kai den dje tin ora ta laat kaba. Pues ta hopi bon pa ora un hende basta riba bo of e hasi bo algo e hurt bo di un of otro manera. Anto despues ku bo san kabi drecha e kos i bolbe pasa, bo tin ku kuminsa let op. No paso hende no por hasi un fout pero pa bo no bai hinka bo mes den un sirkulo despues ku bo no por sali afo, vooral den un relashon. Ok? No, bai bek ariba. Un hende ku ta pasa den abusu físikamente no ta mustra bon. Ok, esaki por ta fo'i mucha te adulto. Físikamente e ta kuminsá e no ta mustra ok. Komportashon ta kambia. E ta bira su komportashon ta abnormal. Si e ta un hende rustig, e ta bira un hende hopi familiar, kuminsá hari, bo sa hopi pa e tapa un kos. Anto si ta un hende ku ta hopi sosial, e ta, si. Si ta un hende hopi sosial, e ta e ta baha, e ta aleha su mes, e ta isola su mes. Hopi bo tin uso di alkohòl, droga, bo tin uso di aparatonan elektróniko, hopi uso di social media. Nos ta bai lastu slide pa mi por sera. Mensen, nos mester realisa ke kos aki no por keda un tabú. Sea bo ta pasando den dje, bo a yegi pasa den dje, bo konosé hende ku ta pasa den dje, mester konsientisá hende over di esaki. Ok? Papia ku un hende ku bo tin di konfiansa. Traha mas riba bo ami. Hopi biano nos ta krese bira hende grandinan ku no tin balor propio. Nos balor, nos eigenwaarde ta hopi abou. Anto hendenan abusador nan sa nan ta hole nan prooi. Psikologia ta bisa bo, hende abusador ta hole nan prooi. Ok? Ke men ban traha un tiki mas tantu riba nos zelfwaarde, hende muhe i hende homber. Buska yudansa profeshonal, e no ta un bèrgwensa. Ta un sosten ku akshon. Hopi bes bisa bo, si, bai lag'é! Pero no hende ora no hende ta yuda bo. Anto ri abo ta keda den bo kos. Ok? Dus ban purba pa ora nos ta papia, nos ta sostené un hende, ban sostené den akshon. Anto kòrda ku e abusador tambe ta víktima. E tambe mester yudansa. E tambe tin un algu ku no ta kuadra. Si e no ta, fuera si e no ta, si e mester ta un psikopat òf un sosiopat, e por wòrdu yudá. Dus ban tin un tiki mas amor vooral den nos iglesia, pa nos por ta mas konsiente di esakinan, anto pa nos un por bai purba yuda otro pa asina nos por tackle e tema di abuso aki. Mi ta kere mi a pasa dor di tur kos, anto mi ta si tin pregunta rumannan mi ta tende esaki despues, anto mi ta gradisi rumannan pa rumannan su atenshon. Hoy nos solamente a gradisi.